Hey, ¿qué onda amigos? Sí, bueno, vean lo que me acabo de encontrar entre todas las cosas que tenía ahí guardadas en el baúl. Vean esta chulada. Ni me acordaba que la tenía. La compré hace... ¿qué? ¿5, 6 años, yo creo? Sí, más o menos como hace 5 o 6 años, yo creo, que la compré. Eh, bueno, si quieren el review, estará próximamente en el canal. Y sí, lo sé, la caja está muy maltratada, pero bueno, ¿qué esperaban? Esta figura la compré en 350 pesos en ese momento. La verdad no se me hizo cara y ya sé que está muy dañado el resorte donde va la patineta, pero pues ya saben que aquí nos dedicamos también a arreglar un poco las cositas. Y bueno, vamos a cambiar después ese resorte. Tengo que ver el mecanismo cómo funciona y probablemente un pequeño repaint a la mochila y sirva más. Así es que no olviden suscribirse. Adiós.